Ашмарин Николай Иванович, чӗлхеҫӗ, тюрколог, СССР ӑслӑлӑх академин пайташ-корреспонденчӗ. Етӗрне хулинче ҫуралнӑ. Николай ятлӑ вырӑс ачине мӗн пӗчӗкренпех чӑваш чӗлхин илемлӗ янӑравӗ тыткӑнланӑ. Шкул вӑхӑтӗнче вӑл хӑй тӗллӗн чӑваш чӗлхине вӗренсе ҫитнӗ. Унтан латин, араб, перс, турккӑ чӗлхисене ӑша хывнӑ. Ҫапла вара пурнӑҫӗ тӑршшӗпех вӑл ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ чӗлхесене алла илнӗ. Ҫапах та чӑваш чӗлхине Ашмарин 30 ҫула яхӑн тӗпченӗ. Вӑл 40 000 сӑмах пуҫтарса 17 пайран тӑракан чӑваш сӑмахӗсен кӗнекине ҫырса хатӗрленӗ. Кӗнекере сӑмахсем кӑна мар, ваттисен сӑмахӗсем те, кӑларӑшсем те, тупмалли юмахсем те пур.